Ah, ko masih Buyuang ah, si Tokong ah. Yuang! Oh, Buyuang! Ah, Abang. Ah, minta tolong Bang, Bang, yo. Ah, bao oto Bang satrip lu ah. Beko arah ka Buak Luang. Abang ambiak baliak, Abang ado paralu pai mandi nuka baju ah, santai ah. Abang ado paralu ah. Ah, itu. Minta tolong bana, Bang, ah. Bang tu, Yuang. Bang, Yuang. Ayo. Satrip yo, minta tolong bana, Bang, ah. Minyak sangah, Bang, Yuang. Minyak sangah mah. Iyo, satrip yo, minta tolong. Beko Buyuang ka Buak Luang samo urang ka Tokong mah. Ambiak oto baliak. Abang nuka baju je lah. Apolah, Yuang, biar lah, Yuang, Yuang. Sopir maha ko mah. Sakadelit. Ini DJ ni, Yuang. Yang gagah stek. Dia naiak dengan tinggi stek nah. Iyo kaba si Roy tu bacakak jo laki e. Iyo, patang. Bukalah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia. Malah ya, dia. Dia. Ada. Oke. Mangalah je di situ tu, pulang lah. Si Roy tu dah. Nampak Uda pulang lah, panek badan Uda mangaji ah. Iyo, ama pun si Roy tu mah. Allah Akbar. Mangalah di hutan tandang rumah urang tu. Indak, tadi kan nyo mota mah samo kawan tadi. Tu nampak si Nur tu nyo mamano je. Beko daripado inyo beko apo lo lah batuka lo, pamanai gara-gara laki tu, tu ah. Yo, paduli lo urang lah, jadi pado Uda, nak nampak Uda pulang lah. Deh, dak buliah tokah tu doh, Da. Kan awak tetanggaan mah. Tu saling magiah apo, awak kan magiah arah ka inyo. Baru takah itu, nyo ibo awak, dan nyo mudo baru. Iyo, kalau iyo, iyo ibo-ibo, tapi kalau nampak Uda tu pulang, yo caliak lah Uda pulang. Iyo, tadi sadang lah. Tak bana rami bana pasar tadi tu. Ah, apo samba di kini tu? Tu lah masak tadi, makan dah. Jadi dah gulai jariang? Jadi. Makan dah. Makan lah dulu, lapar lah. Lah sudah ko dah? Sudah lah. Lah kanyang ko dah. Ma anak gadih lah, Uda ko? Nyo main kalua samo kawannyo tadi. Lah sekolah tadi? Lai. Imbau lah. Pa! Ya. Pa! Apa, Mak? Tu diimbau dek apa, ta, mari. Eh, anak gadih apa, apa? Mari, mari. Dari ma apa tadi, ha? Dari lua, Pa. Lai sekolah apa tadi? Lai. Lai, lai, lai rancak nilai tadi? Lai. Serius ko? Lai dah betul? Ha? Pa, minta pitih, Pa. Ah, pitih lah ya. Alun lagi ama tadi doh. Alun lah ya. Adi apa ko, apo yang dak tahu. Lanjut ko deh. Ah, jan jauah main nak. Mulai ka siko, Pek. Main, main, main samo si Lili, Pek. Dah. Hah? Kok pai ngajak si Nur tu pai apo kalua tadi? Manga tu? Nyo ibo adonyo, manang-manang se kayak tu. Jadi, bak manyuci, apo, kapikiran se nyo tu. Iyo, kalau iyo, kau pakai situ, yo udah, pailah. Tapi, adi ingek lo jam bara pulang ko, udah. Iyo. Tinggal-tinggal se dari rumah, yo. Iyo. Ah, ado ka mandi, yo, nangih, ado lah, saya panik. Iyo dah. Andeh, rangki-rangki badan rasa. Ya Allah, baa panek bana ko. Ambiak mandi cek dulu. Lah segar badan Ustaz. Masih dari tadi, eh? Lah sudah nyo? Roy. Ya. Lah sudah? Lah. Yalah, ayo, Roy. Ha, kan kamek kau tu. Baa nak manggaya kau dari dulu, kan cinta bangko ka kau. Kau indak, baserak je di rumah. Yo, baru takana lo kini manggaya baru kan. Yalah, payo lah nah. Yalah, payo lah, malam yo ah. Ah, tapi kama kau, kau lah manggaya, lah bakumpua-kumpua nampak dek den. Manga, pai manga namo kau, ah? Pai santai yo. Laki pulang inyo. Deh, ndak bisa den pangan lah. Malala na lah kau. Iko nan den iyo, kau dapek malam kau pulang, Roy, malam. Ya, halo sayang. Udah siap? Ah. Iyo, ko abang nio barangkek, Bang. Iyo, iyo, iyo. Iyo, sayang, tunggu di situ ya. Dah, sayang. Muah. Deh, malah abang ko lamo bana, tapi pai ka rumah kecek ah. Assalamualaikum. Dia, nah, biarlah nah. Sorry, dia tadi bang ada paralu sikit tadi. Deh, baa ko jo angkot pai ko bang ah. oto Bang, Bang. Ndak baa doh sahari kini, oto Bang lagi bacuci, masinnyo ado nan rusak tu kan. Bisuak pai oto Bang lah, sakali kini wak jo angkot pai. Ah, di nah. Lamo bana angkot. Angkot, eh. Lah, bisuak lah tibo angkot mah. Ko alun jo tibo nampak lai. Lamo bana, yo. Kancing. Dikicuah aja dek kawan ko nyo. Kecek bagi duo, tapi dibayia sorang, nak masuak gaya lai. Ah, ko nak masuak gaya, ko nak kurang sanang dek ko. Apo? Ha? Apo? Kecek kawan bagi duo iko, tapi ado Tanang lah lu. Iko bisa juo mah, tapi lah bajanjian mah. Yo, bajanji, tapi kawan kini kawan bayia sorang nyo. Tapi siang juo, malam juo kawan. Siang malam, siang malam aja kawan. Ko ado perjanjian. Ya, ko, saya ko mangejar lah. Ah, bullshit kawan mah, baik betul. Ko mangejar. Oi, elok lah, ko seminggu. Ko mangejar, ko mangejar, ko. Nak sore tu, nak tenang lah, buat tu, nak sore tu. Apa lambiak? Nak masuak gaya kawan aja leh. Kau masuk kawan abang tadi tu, Bang? Aduh, tadi tu masalah baju tadi tu mah. Tu baju tapakai tadi tu mah. Ganti-gantian malam, siang malam, baa lo tu? Iyo, baju iko, baju ko bamakai, iko malam lah, aturan inyo pakai ini, baa tu bamakai. Ado lah tu, manga lo. Ah, baju ko baju kasayang inyo tu, mangko tapakai bang kan. Bialah, Bang. Salah, baiklah. Nah, awak pasti pai, manga lo gara itu anak pai pulo. Nak mood pai jadi tu, Bang. Baa nak mood? Manga itu. Awak kan ado masalah apo-apo baduo mah. Inyo, sadialah urang tu kan. Apo je tu masalah sapele tu, memang ado pikian bana. Ah, ko, dah, dah. Eh, dah. Eh, lah, dah. Suah nak. Ah, suah bana. Deh, rancak ka situ, potong-potong tu nak, ah. Itu mangko, eh. Ih. Itulah nak ada post tiap hari. Ih, berondong pakai baju merah tadi, Wak. Hah. Ih, ganteng dak? Iyo. Jadi cewek cantik kau tadi mah. Mulai lo kini ko mah, ha? Eh, jalan-jalan kaluar. Bisuak jalan baliak nah. Iyo, iyo, iyo. Eh, sanang hari. Balah sanang ti kau. Alhamdulillah lah. Udah tu jan bapikia jo itu lai. Yo, lah usah pikia itu lai nak. Mangana mau itu nak awal lah selesai dah yo nak. Itu, kau pai laki tu pai salah nyo kan. Itulah. Tagamang yo kau laki gitu tu. Elok yo laki tu baru lah. Karena aja baru kau aja lah waktu kan. Lah sore. Lah sore. Jan galau-galau lai, nak. Iyo, makasih banyak ya, Nur, ya. Jan dipikia mano udah tu, ha. Yo. Ah, deh, hati-hati pulang, ya. Yo, hati-hati pulang, ya. Assalamualaikum. Eh, lalok dah, Ma. Dah. Dah. Lalok lamak lo dah, Ma, jam 4 tu. Kan mandi dah tadi kau? Alah. Deh, lah, sanang bana ati badanyo. Baru tabuka sanang nasi tadi. Ka ma dek bawa tadi? Tadi pai kalua. Ini matahari ko? Jam 4. Ini jam 4 hari. Kenyang belum? Ini dia. Dah. Minum udah lah, Kak. Dah. Main kalua kan, lah lamo ni tak main kalua. Samo, main kalua lagi kau? Masih mampek. Tapi dah mampek, ah? Mampek baru. Samo? Mancak. Ah, ka Padang sudah lah. Ya. Transmart. Ya. Ya. Gua masih apa? Epa, main tadi tu? Tak, apa ni? Kita main kalua tadi untuk yang. Gua main dulu. Epa. Nak, mandi tu. Pai ka Transmart, nak. Epa. Ayo, dari mana anak tadi? Ha? Yo, Pek. Mandi, Pek. Transma lah, Pek. Yolah, mandi, yo. Mandi lah malu, Pek. Mandi dulu, eh. Ni. Ni. Oh, mari lah, Ni, awak ado carito ni, ah. Apo? Oh, masalah jando patang ni. Duduak, Ni, duduak lu. Apo? Iko mah, Ni, ah. Kan waktu tu awak pernah carito ko Ni kan, laki Uni samo jando tu kan. Iyo. Ah, Uni tahu nak, ah, jando tu sia? Ndak tahu Ni doh. Ah, itu jando yang di dakek rumah awak tu, tahu Ni kan? Pernah nampak Ni kan? Oh, yang ketek badannyo tu? Ah, iyo itu. Oh. Laki Uni tu cuma dimanfaatkan dek jando tu nyo tu. Baa tu? Tahu nak awaknyo, pas tadi kawan nak dimanfaatkan ko. Nak elok eh jando tu, tu lo. Jahek lah jando lah, jando jahek je baru le nak. Itu mangkonyo, aceh le, laki Uni tu mah, antah baa-baa lo nampak ro tu. Awak bukannyo madu-adu ni, eh. Ah, ado lo adiak-adiak manyampaian ko patang nyo nampak lo deh. Tasanjo tabilo tu, anyo pai lo samo cewek rancak. Eh, karajo yo. Ini tergantung Uni nyo lai baa dek Uni. Antahlah, panek aja liak parangai yo tu. Padialah lai. Lah panek mah samo parangai yo tu. Lah pamaleh yo lo. Lah basaba-saba ati ko taruih mah. Tapi indak jo barubahnyo doh. Padia se lah lai. Yo, awak bukan madu-adu Uni, ah, barumah tanggo. Awak mangecek iko demi kebaikan Uni. Ibo awak sanang mancaliak Uni mah, baa lai. Ini padia se lah lai, apo yang takana dinyo, nyo lakukan, terserah inyo lah lai, lah panek. Lah banyak bana kecek urang kayak gitu kan. Galadi, ndak ado laki di rumah baduo-duo paja ko ah. Galadi, pucuak ubi, pucuak parancih, manga kau namuah ko, Roy? Baduo-duo kau. Laki ndak ado di rumah. Kecek kau rancak dicaliak urang, Roy. Laki kau kalua, kau pai lo baduo-duo jo urang siko. Manga kau batangang ko? Kau manga kau? Sia kau? Hah? Awak cuman Ndak ado nan paralu jaleh lah nampak dek mato den mah. Leleh den pi kalua. Aden laki ko mah. Iyo, dah, awak tahu dah. Ang. Ang sia ko? Pacaran ang jo bini den, ha? Emang apo? Ndak ado pacaran. Kau cek laki ndak ado di rumah, kau baduo-duo di siko. Dicaliak urang kampuang ndak rancak doh. Manga namuah ko? Jadi, inyo yang mantan pasan tadi ko. Pasan apo nan den tanyo? Oh, den tahu kini ko, ko. Jadi, waang salamo ko madu-adu den jo bini den, manyabuik den selingkuh samo itu. Ndak usah emosi kalau itu kenyataannyo. Ndak ado doh, tu lah iyo tu mah, pasti waang ko. Kini waang, apo nio ang den, ha? Nio ang jo bini den ko, ha? Ndak ado, ndak pernah ado. Waang, alun tahu ang sia. Alah, alah, manga namonyo ko ah? Di apo nio ang kini, ha? Apo nio ang, ha? Manga namonyo ko? Waang. Udah, dah, dah. Woi, Mal, tolong! Kan iyo waang patang bini jando nak, ha? Waang madu-adu den jo bini den, ha? Manga den madu-adu bini ang, ha? Kan iyo nak, ha? Kan iyo nak. Ya Allah, jangan madu-adu. Ya Allah, jangan madu-adu den jo bini den, ha? Tolong! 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 Jan bacakak juo lah, Mak. Ayo, Mak. Alah, Mak. Oi, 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 manga bacakak kau, oi. Alah, alah, alah. Oi. Eh, manga lah bacakak. Kau nampak di urang banyak beko, tuan deh. Yang kurang ajar. Oi, alah, alah, kurang ajar. Yang cubo deh besok je dah. Anu salasai masalah jo den lai. Adu-adu den jo bini den. Alah, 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 alah. Eh, manga urang tu? Manga tu, au salah tu? Ha. Ha. Kau ni jando ko, tanyo lah bini kalau indak ko. Kau nyo, tanyo ah. Oh, jadi ko jando tu? Ko nyo. Oh. Awak mangecek sasio faktanyo ni. Malah. Wah, tanyo lah ke. Jadi iko sia, ndak iko nyo doh, eh? Iko nan baindak an patang tu. Nan nampak dek den tu iyo inyo. Nan nampak dek den tu inyo. Ngaku kini. Iyo kan, Ani? Uni jan den, yang ngaku lo ni. Tapi Tapi Bang janji mah cari bini Abang tapi. Ah, kan? Dah ngecek kan? Laki ni ko yo manggata laki ni ko mah yo. Kawan aniang lah kawan. Ngecek bana lo ni samo inyo. Oh gitu. Sabalun Uda mancaraian den, aden nan mintak carai. Caraian den kini ko juo. Iyo, Uda kini ko. Lah kini ko caraian den kini ko juo. Iyo, Uda tahu Uda salah. Kau cek jando gata lah, tahu itu laki den, kau gaduah je laki den tu. Eh, kau tanyo ka laki kau tu, laki kau tu nan gata, nan mangaduah den, nan manelpon den. Iyo, kalau ndak kau respon, laki den tu indak lamuah samo kau doh. Ni alah, ni alah, bia. Kini ko sensei lah caro elok le ni, nusa mode ko kan. Lah panek mah. Kini terserah Uni samo laki ni, apo yang ni nio lai. Awak cuma manyampaikan. Uni baduo jo laki Uni tu nyo. Iyo. Awak kini kan sadonyo kan lah, pokok lah tabukak pokok sadonyo kini ko. Sia sabana laki Uni tu, baa parangai sabananyo. Iyo. Kan lah tahu ni kini sadonyo tu. Yo dah, Bang, kok diam dah dari tadi dah. Iyo, Uda tahu, Ros, Uda salah. Kini ko den mintak carai, carai ni kini ko juo lah panuah ati den mah gara-gara Uda. Ndak. Jan acting jo dah lai. Kini ko mau tahu den, carai den. Abang. Dah, dah, tolong dah, dah, dah. Ayan nak, ayan nak. Woi, capek, imbau, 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 imbau dokter lah. Apo? Capek. Ambulan, ambulan, ambulan. Dia, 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 ambulan, dia. Ambulan.